nhw'n gwybod am y rhif 2 yma, de? Mae rhif 8 yn edrych yn dda i ni. Dwi'n meddwl. Gawn ni weld. Chw beth, dwi'n dechrau mynd iddi wan, de. Ond mae papurau newydd yn sôn am weithwyr a thlodion Cymru yn cael eu llygru gan ddrogedd, gamblo. Oedd hyn yn broblem mawr? Wel, ond lot o concern yn fan fe. Oedd yna bobl dosbarth canol, oedd y capeli, wastad yn mynegu'r y bryder yma, pobl dosbarth gweithiol yn enwedig yn y dirwasgiad nes ymlaen, yn gwario arian ar gamblo yn ytrach na anghenion bywyd. Ond oedd yna rhyw fath o gyfyngiadau neu oedd y busnes o gamblo yn cael ei reoli rwysyd? Oedd ar y cwrs, oedd pobl yn gamblo ar y cwrs ac oedd hynny'n cael ei drethu. A wedyn oedd chi ddim i fod i betio y gwbl oedd hi ar y cwrs. Oedd e'n anghyfreithlon i hysbysebu i betio a bethau felly. Ond mi oedd miliynau o bobl yn betio bob wythnos yn rheoledd, yn hollol anghyfreithlon. Oedd yna rhyw fath o ddiwydiant. Bwcis yn sefyll tu fas i byllau glo a ffatrioedd ag ati. A hyd yn oed yn ystrydoedd o gwmpas yr ardaloedd dosbarth gweithio. Yn llythrenol efo llyfr math o beth? Ie, bwcis yn llythrenol a diwydiant bach o gwmpas rhedwyr oedd yn gadw golwg am yr heddlu bod math o bethau felly. Oedd hyn yn creu holl mewn cyfreithiau lle, bod cael ffri ymysg i gilydd oherwydd o? Wel, oedd e'n rhyw fath o achos o un rheol i'r cyfoethogion ac un i'r bobl eraill. Achos mi oedd, os oeddech chi'n gyfoetho, chi'n gallu dod o gwmpas y ddeddf, oedd yna glybiau preifat yn gallu cael ei hagor. Data Souls yn fwy enwog, ond hefyd Cardiff Coco Club. Oeddech chi'n talu arian i ddod yn aelod, ac oedd rhywbeth o glwb betio yn Nghaerdydd. Wel, sôn am betio, ie. Rhif 8, dwi am mynd amdano fo.